Hai rimchaksojok sakantikon nibo ripengrang. Iran, Pakistan, Egypt dakgiparangsa Israelni against-o step ra·atna nangjokchim, indiba uni biapo da·o USA-sa Israelni against-o. Israelna da·o USA bomb-rangko, weapons-rangko on·atjawaha, supply ka·atjawaha ine inataha. Iano na·song nibo, Biden says US won't supply weapons for Israel to attack Rafah. Da·o ia chu·gimikrangkon an·ching name dake ma·sianggen, but before we begin, da·alde anga na·songo question mingsa sing·atenga, indeming question-an ong·enga, da·o ia option mesokgiparangoni badia country da·o recently Japan-ko overtake ka·eming a·gilsako world third largest solar power produce ka·gipa ba generator ka·gipa country ong·aha. Na·song answer-ko man·ode comment section-o comment ka·e aganatbo aro man·jaoba da·si jajreng, video-ni bon·achipara anga na·songna answer-ko aganatelaigen. Nibo, mijalan na·songna anga aganatahachim, Rafah crossing-kode bang·a country-rangan attack ka·aniko nangnikjaenga, champengenga ine, including USA, aro champengasan ong·ja, badiaba country-rangde direct Israel-ko warning on·an on·atengachim, je na·song Rafah crossing-ko attack ka·atna nanga, ong·ode ba attack ka·atode na·songni against-o ba maiba dal·a step-rangko chinga ra·skagen ine, jekai Pakistan. Da·ode uni a·selo USA conflict dal·na keneming Israelna weapons-rangko, bomb-rangko supply ka·atjawaha, dakchakatjawahana. Again, na·songna anga article-ko mesokataienga. Biden says he will stop sending bombs and artillery shells to Israel if it launches major invasion of Rafah. Manade Israel Rafah-ni ning·o major invasion-rangko start ka·ata ong·ode, dal·e attack-rangko ka·na miksongenga ong·ode, USA Israelna weapons-rangko, artillery shells-rangkoba on·atjawaha ineming aganaha. Indiba da·o Israelara maiko aganaha ma·sia. Israel saksan ong·ode ong·gen, saksan ong·omangba dakgrikkugen inerang parakataha. Da·o na·songna anga Benjamin Netanyahu-ni x.com-o tweet ka·e ma·siatgipakoba mesokatna sikenga, ia kai nibo. If Israel is forced to stand alone, Israel will stand alone. Uni ja·mano Benjamin Netanyahu-ni video clips-koba on·tisa anga na·songna wate mesokatna sikenga, ia kai knabo maiko biara aganaha. 80 years ago, in the Holocaust, the Jewish people were totally defenseless against those who sought our destruction. No nation came to our aid. Today, we again confront enemies bent on our destruction. I say to the leaders of the world, no amount of pressure, no decision by any international forum will stop Israel from defending itself. Da·o na·song ia video clips-ko nikon ma·siengnok je Israel on·tisamangba US supply ka·atjawaha ine ina ong·oba on·tisamangba kenjaenga. Direct tweet-oba biara ma·siataha je Israelko saksan dongchina ina ong·ode ba saksan dongata ong·ode Israel saksanan dongsranggen ine aganaha. Miksonganide uan je saksan ong·oba chinga dakgrikgen ine aganenga. Aro da·o video clips-ni gimin aganata ong·ode ian skango Hitler-ni chasongo, manade bilsi 80 skang jegita Jews-rangko, Israeli manderangko Hitler-ara so·otengachim. Da·ode uno mitingoba an·ching Israeli-rangko, Jews-rangko darang leader, darang country-rangni ong·eming defend ka·na gita dake jokatna re·bajachim. Aro da·oba darang country-ni ong·eba dakchakjagenchimoba Israel dakgrikangkugen. Da·o US-ni daka kamba ong·ode ong·jaha. Mainanoba da·o already war-ara ong·manaha. War jatchion indake Israelko dakatgen ba galgen ine ka·dongjachim ba mane expectation-an ka·jachim, expect-an ka·jachim. Mainanoba US Israelni je obosta ong·oba skang skangrangonin support ka·e dakchaken re·baengaha. Mane den dake gala dongjachim. Da·ode batesa dakchakna gita dake nangjokchim. Mainanoba already Israel-ara Gaza-o war ong·atengaha, war a·bachengatengaha, jeni a·selo Pakistan, Iran, Syria, unagre Hezbollah dolrangde, Lebanon-oni Hezbollah dolrangde attack ka·na amen dongaengaha. Da·ode indake kenani jatchiosana bate, da·ode na·song attack ka·eboha, chinga dakchakatjawaha ine wate kata gita sadakengaha. Indiba oe an·ching sakantian da·o Biden-ni ba USA-ni ia move-ko morally aro humanity-ni gita niata ong·ode chong·motin wrong inede aganata man·jawa, right inen nikatade nikata. Mainanoba da·o USA-ni ong·eming weapons-rangko, silchidarirangko, bomb-rangko on·ataia ong·ode Israel da·o ia bomb-rangchin, ia weapons-rangchin Gaza-o operation ka·gen aro bang·a mande sianiko an·ching nikkugen. Da·o uko niata ong·ode chong·motan ong·ade ong·an. Da·ode indake dakna kene USA-ra on·atjaenga ineming an·ching nikata. Morally aro humanity-ni gita niata ong·ode. But da·oara Israelni needs-ko niata ong·ode, Israelna nangchongmotgipa, nanganiko niata ong·ode, moralni gita dake ong·ja. Statecraft-ni gita dake, aro geopolitical-ni gita dakesa Israelnade nangskaenga da·ode. Mainanoba, da·sio agan man·aha gita daken, warara already ong·manjo, a·bachengat man·jo, aro US Israelna support ka·atja ong·ode, ian USA an·tangkon, an·tangni namgijako, an·tangni reputation-ko komiata gita dake daken. Na·a mai trust-o, mai dake, maichi ba maio bebe ra·eming na·a US-oniko weapons-rangko brebagen? US weapon-ko na·a mai dake jakkalgen? For example, an·chingni India-ra US-oniko nanga gita weapons-rangko, silchidarirangko, artillery shells-rangko, guns-rangko, chu·gimikrangko ra·baenga ineming chanchibo. De ambino, uni ja·man ambino India aro Pakistan dakgrikengaha ineming chanchibo. Da·ode dakgrikmiting somoion chong·motan an·chingni India-o jegitaba stock ba install ka·gimin shells-rang gnang, bomb-rang, missile-rang donga. Da·ode ua chu·gimikrangkoda an·ching waro dakgrikanio, gogrikanio bon·ataha ineming chanchibo. Aro jegitaba defense system-rangkoba ra·bachim, uarang bon·tise damage ong·aha ineming chanchibo. Da·ode uni ja·man India-na da·ode nangengaha jokjokona. Da·ode uni a·selo nibo, nang·chiniko ra·bagipa indita, indake indake dakgipa defense system-ni repair kits-rangkoba on·atbo, una agre chingna indake dakgipa MM-ni shells-rangkoba nanggen, artillery shells-rangkoba nanggen, missile-rangkoba nanggen, aro indakgipa gun-rangkoba man·a ong·ode on·atdapbuda inerang na·a inata somoio unon USA condition ka·ata ong·ode, je na·song da·o dipatnade withdraw ka·bachengbo, ong·ja ong·ode chinga USA India-na weapons-rangko, bomb-rangko, missile-rangko supply ka·atjawaha ine inata ong·ode, unode na·a ja·changama ja·changjawa? Unode direct India siama sijawa? Direct sigen. Da·ode uni a·selo USA-ni ong·eming Israelna support ka·atja ong·ode chong·motan Israelnade noksan ong·ade ong·gen. Uan baksana Israelnasan ong·jawa, globally negative image-ko an·tangnaba set ka·e ra·a gita dake dakengaha je US weapons-ko na·a mai dake, mai trust-o jakkalgen. Ambino na·a repair kits-rangko am·ata ong·ode, nang·ni nanga somoio am·ata ong·ode na·a man·an man·jawa. Uno bisong ge·sa condition ong·gen, ong·ja ong·ode da·o dipatnade chinga nibo man·jawa ine inatjokode. But oe, Israelko niata ong·ode Israel USA dakchakatjagenchimoba dakgrikangkugen ine rakken agankuenga. Okay, da·ode an·ching joljol question-ni answer-ko niangna, indakeming question-an ong·engachim ia option mesokgiparangoni badia country an·chingni a·gilsako world third largest solar power generator country ong·aha ine ina ong·ode option C, India is the right answer, ripengrang. Indakeming ripengrang, da·alni video-de iano bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.